dan juga keyakinan kita kepada Allah. Sebab itu dalam mukadimah sebentar tadi saya bawa ayat dalam surah Al-Kahfi. Allah Subhanahu wa taala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, nahnu naqussu 'alaika naba'ahum bil haqq innahum fityatun amanu bi rabbihim wazidnahum huda. Allah Subhanahu wa taala berfirman, kami menceritakan kepada engkau wahai Muhammad kisah yang benar-benar berlaku, iaitulah kisah anak muda yang mereka mempertahankan keyakinan mereka kepada Allah, dan Allah tambahkan kepada mereka petunjuk daripada Allah Subhanahu wa taala. Buktinya dalam peristiwa Ashabul Kahfi, bagaimana Allah Subhanahu wa taala telah menggambarkan keyakinan mereka kepada Allah, menyebabkan Allah memelihara mereka daripada umur mereka, daripada keselamatan mereka diganggu-gugat oleh golongan-golongan pemerintah yang zalim pada ketika itu. Disebabkan mereka ada keyakinan kepada Allah, Allah pelihara mereka. Begitu jugalah dalam peristiwa-peristiwa yang lain yang digambarkan tentang keyakinan yang penuh kepada golongan-golongan terdahulu, Allah pelihara mereka. Sebab itu apabila kita membincangkan arkanul iman, rukun iman yang pertama, beriman kepada Allah, melangkaui semua aspek, sehinggalah tidak membatasi persoalan-persoalan keyakinan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat yang dikasihi sekalian, begitu jugalah perbahasan kepada beriman dengan adanya Rasul. Kita beriman dengan Rasul itu tidak hanya dibatasi dengan kita beriman pada Rasul kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam semata-mata, akan tetapi melangkaui kepada beriman kepada wujudnya para nabi dan para rasul yang pernah Allah utus sebelum Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sejak zaman Nabi Adam alaihi salam sehingga nak sampai kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, disebutkan oleh para ulama sehingga mencencah angka ratusan ribu di kalangan para nabi dan para rasul. Cuma yang menjadi kewajipan kita kenal tu hak 25 orang tu. Tetapi keyakinan kita kepada adanya di kalangan rasul yang pernah Allah utuskan tersebut adalah menjadi kewajipan kepada kita. Adanya ujian-ujian yang Allah kenakan kepada para nabi dan para rasul yang bermacam-macam bentuk. Ada yang Allah uji mereka dengan pengikut-pengikut ataupun umat yang ada pada zaman mereka itu tidak mau beriman kepada apa yang dibawa oleh mereka, sebagaimana peristiwa yang berlaku pada Nabi Allah Nuh alaihi salam. Nabi Allah Nuh, Allah anugerah nyawa yang panjang 950 tahun sebagaimana yang disebutkan dalam Al-Quran. Tetapi dalam tempoh 950 tahun dia berdakwah untuk mengajak manusia beriman kepada Allah, tak ramai hak masuk. Tak ramai hak masuk, tuan-tuan. 950 tahun kita berdakwah di Malaysia, nak ajak orang faham Islam, lama mana, tuan-tuan? Nabi Allah Nuh 950 tahun tak ada seorang pun yang ikut. Bahkan kaum keluarga dia sendiri melarikan diri daripada perjuangan yang dibawa oleh Nabi Allah Nuh alaihi salam. Begitu juga dalam berbagai-bagai bentuk ya Allah menguji para nabi dan para rasul terdahulu supaya memberi pengajaran kepada kita. Sebagaimana Nabi Allah Yaqub alaihi salam, Allah menggambarkan keadaan dan peristiwa Allah menguji dia dengan karenah anak-anak yang si abang tak sebulu dengan si adik, sehingga merancang untuk membunuh Nabi Allah Yusuf. Karena ini Allah beri pengajaran kepada kita manusia. Kita nak bela anak hak berapa orang hak ada ni, setara mana dahsyat perangai anak-anak ni. Tak adalah sampai ke tahap perangai anak-anak Nabi Allah Yaqub alaihi salam sehingga sanggup merancang membunuh saudara sekandungnya. Begitu juga Allah memaparkan kepada kita kisah pemerintahan yang agung Nabi Allah Sulaiman alaihi salam, sehingga kepada semut sendiri Nabi Allah Sulaiman memberi keadilan pada mereka.
sehinggalah datang kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam berbagai peristiwa dan kisah yang kesemua itu bagi kita orang yang beriman pada Allah tidak boleh dibatasi. Kita beriman pada Rasul, hanya cukup kita kata beriman pada Rasul. Tetapi apa yang pernah berlaku pada Nabi, apa pengorbanan yang pernah dilalui oleh Nabi, apa benda yang perlu kita ambil pengajaran daripada Nabi, itu adalah merupakan satu benda yang wajib perlu diterima oleh setiap orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat yang dikasihi sekalian, begitulah seterusnya beberapa rukun iman yang disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita perlu memahami sampai kesyumulan setiap persatu perkara yang telah disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan sekalian, samalah dengan kita beriman dengan adanya malaikat. Tidak terbatas dengan wujudnya kita memahami adanya malaikat, tetapi sifat-sifat mereka, kejadian mereka yang unik yang Allah cipta daripada cahaya, dan tugas-tugas para malaikat yang melangkaui akal pemikiran kita nak fikir. Tugas para malaikat yang melangkaui akal pemikiran kita nak fikir. Apa dia tugas para malaikat? Adakah hanya cukup menurunkan wahyu daripada Allah setakat tu? Tetapi melangkaui perkara-perkara yang lain. Begitulah juga apabila kita beriman adanya kitab, beriman adanya akhirat dan qada Allah yang kita telah bincangkan sebelum daripada ini. Tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat yang dikasihi sekalian, seterusnya bagaimana pengarang mengemukakan, memberi suatu kefahaman kepada kita bahawasanya iman manusia itu, apabila kita membicarakan tentang iman, membicarakan tentang arkanul iman, membicarakan tentang keyakinan kita pada Allah, iman itu disebutkan oleh kebanyakan para ulama dia bersifat yazid wa yanqus. Dia bersifat tambah dan berkurang. Sekalipun ada di kalangan para ulama dia berlaku khilaf dua pendapat. Pendapat yang pertama, sebagaimana yang kita sedia maklum, iman manusia tu dia bertambah dan dia berkurang. Tetapi ada juga di kalangan pendapat para ulama yang mengatakan iman itu la yazid wala yanqus, tak tambah dan tak berkurang, dia statik. Tapi melihat kepada dalil-dalil yang dikemukakan dan melihat kepada ayat Allah dan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, telah memahamkan kita bahawasanya iman kita kepada Allah itu dia bersifat naik dan kadang-kadang turun. Dan saya kira ini sendiri dialami oleh kita semua. Saya kira ini sendiri dialami oleh kita semua. Kadang-kadang time kita beriman kepada Allah, rasa macam seronok hari ni nak buat beribadat, kita lebih dahsyat daripada tu imam sendiri. Cara ibadat kita, khusyuknya kita, pejamnya mata-mata sampai bergetar tangan-tangan, tu time kita tengah duk meningkat. Tapi jika sekiranya time kita berkurangan, kita sendiri merasai seolah-olah macam kita tidak ada mood, macam tak ada mood nak sembahyang, rasa malah, rasa ada belaka. Tuan sekalian, inilah yang membuktikan iman manusia itu kadang-kadang yazid dan kadang-kadang yanqus. Sebab itu Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-Hujurat ayat yang ke-15. Ciri orang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala ini disebutkan, innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi tsumma lam yartabu. Sesungguhnya orang-orang yang beriman itu ialah orang yang beriman kepada Allah. Allah sebut innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasul. Sesungguhnya orang yang beriman adalah orang yang beriman kepada Allah dan beriman kepada Rasulullah. Summa lam yartabu, kemudian dia tak ragu-ragu apa yang dibawa oleh Allah dan apa yang telah dibawa oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu ciri orang yang beriman. Sebab itu bagaimana iman manusia apabila disebutkan kadang-kadang naik dan kadang-kadang turun, sudah pasti iman manusia itu berhadapan dengan suatu penyakit. Kan saya pernah sebut dalam kitab ini, Allah Subhanahu wa taala menempatkan iman manusia itu di hati. Walamma